Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslı. Bugün size kendi yaptığım bir oyuncağı tanıtmadan önce beni görüyorsunuz. İşte ben. Yani merak edenler varsa hem de böyle daha rahat olacak. İki elimle daha böyle eşyaları daha düzgün tutaraktan oynayacağız oyunlarımızı. Sizinle tanıtacağım oyuncakları. Yani işte öyle rahat. Evet, bugün size Ayşegül ve onun çamaşır makinesini tanıtacağım. İsterseniz ilk önce Ayşegül'den başlayalım. Ayşegül'ün saçı şöyle topuz. Yine pembe bir önlüğü, mavi de bir işte etekli, yok etek mi? Hayır, mavi bir de şöyle nasıl desem kıyafeti var, elbisesi var. Şimdi bir anlık aklımdan çıkmış. Her neyse. Ayşegül'ümüz şöyle. Ayşegül, bugün seninle çok eğleneceğiz. Aslında iş göreceğiz. İşte otursun Ayşegül. Tamam Ayşegül'cüğüm, sen buraya yaslan. Biz diğer oyuncakları tanıtalım. Şöyle koyayım, sonra çıkartacağız. Evet. Bir adet çamaşır makinemiz. Yine de yeşil. Burası yanlarında sarı şeritler ve burasında da açılıp kapatılan bir kapı. Şöyle Ayşegül gelsin şimdi yanımıza. Biraz da Ayşegül'ün kahveleri. Şöyle yıkalım Ayşegül'cüğüm istersen. Şöyle içine basıyoruz. Yani koyuyoruz diye böyle içine yerleştirip kapağını kapattık. Yine buradan bir adet de deterjan yaptım. Dökmek için deterjansız kıyafet yıkanmaz diye. Değil mi Ayşegül'cüğüm? Şöyle deterjanımızı koyalım. Yıkansınlar. Evet. Çamaşır makinemde çamaşır yıkamayı çok seviyorum arkadaşlar. Hem de çabuk yıkıyor. Yeni model aldım. Beğendiniz mi siz? Eğer beğendiyseniz beğeni tıklayın lütfen. Tut. Evet, yıkandılar. Tut. Şöyle ağzını açalım Ayşegül'cüğüm istersen. Sana yardım edeyim. Tamam, açtık. Şöyle lütfen bir yerde biraz. Kıyafetlerimizi çıkartalım. Ben sana yardım edeyim Ayşegül. Tamam. Şöyle çamaşır makinemizin içinden. Sonra kıyafetimizi çıkarttık. Çamaşır makinemizin ağzını kapatıyoruz ki. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bugün size Ayşegül'ün ve Ayşegül'ün çamaşır makinesini tanıttım. Evet, şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.